Оскуола үөрэх-билии кыната. Хас биирдии киһи олоҕо сырдык өйдөбүлэ оскуоланы кытары ситимнээх. Үүнүү-сайдыы суолун оскуола тэлэр диэтэхпитинэ сыыспаппыт. Сунтаар гимназията Сунтаар улууһун биир саамай эдэр, кэскиллээх оскуолата. Гимназия улууска биир маҥнайгынан англия тылын уруогун киллэрбит оскуоланан биллэр. Оччолорго аҥаардас француз омук тылын үөрэтэ олорбут оҕолорго бу сонун, саҥа сүүрээн этэ. Хара тэриллиэҕиттэн хас да омук тылын тэҥинэн, дириҥэтэн үөрэтэр ааптарыскай тосхоллоох гимназия быйыл тэриллибитэ 25 сылын бэлиэтиир. Бу сыллар тухары гимназия 600-тэн тахса оҕону кынаттаан, олох киэҥ аартыгар атаарда. Гимназияны төрүттээччинэн уонна ураты суолу ииһитэлэр дириэктэринэн учууталлар учууталлара, Арассыыйа уопсай үөрэхтээһинин бочуоттаах үлэһитэ, педагогическай албан аат бастакы степеннээх хаһаайката Любовь Егоровна Евсеева буолар. Лицей үлэлиир первый нөмердээх оскуола ыҥыран оҕолорун английскайдыы үөрэттэрэллэр этэ көрдөһөн. Ол иһин ол баҕалаах киһи аһар элбэҕи бэрдин туспа оскуола буолбут киһи диэн дуу, кластеры, анал кластер арыйбыт киһи дуу диэн баҕаран туран дьүөгэбинээн ону үлэлииһи дьэр Екатерина Ивановналыын сүбэлэһэн баран первая школа диэн Борис Егорович Герасимовтан оннук баҕалаахпыт оннук кластер арыйдахпытына хайдах буолуой диэппит аһары үчүгэй кытаатан арый диэтэҕэ дии 1999 сыллаахха бастакы нүөмэрдээх оскуолаҕа кэлэн гимназическай кластер арыйан үлэлээн бардыбыт мечтайдаабыт баҕа санааларбытын олоххо киллэрэн проект бөҕөтүн оҥорон дьэ били чахчы түүннэри күнүстэри үлүһүйэн туран дьарыктанар учууталлардыын оҕолордуун бары ити биир хуолталаах дьыалаҕа умса түһэн астына-астына үлэлээн киирэн бардахпыт. Англия тылын үөрэтэр аһара наадалааҕын өйдөөн Михаил Ефимович Николаев кэлэ сылдьан үчүгэй баҕайы омук тылын билэр киһи икки кынаттаах киһиэхэ тэҥнэнэр диэн эппит тылларын өйдөөммүт ол ону толордубут дии саныыбыт тоҕо диэтэххэ улуус бары оскуолаларын бу гимназия англия тылын учууталларынан толору хааччыйбыта. Гимназияҕа барыта 105 оҕо үөрэнэр. 25 бастыҥ учуутал айымньылаахтык үлэлиир. Учууталлар үлэлэригэр бэриниилээхтэр, эдэрдии эрчимнээхтэр, умсугуйан айаллар-туталлар, сонуну көҕүлүүллэр. Билиҥҥи түргэн сайдыы кэмигэр учууталтан ирдэбил күннэтэ үрдээн уустугуран иһэр. Гимназия учууталлара уопуттарын улуус, өрөспүүбүлүкэ, Арассыыйа, бүтүн аан дойду таһымыгар тарҕаталлара кэрэхсэбиллээх. Сунтаарда гимназияҕа барыта 40 киһи үлэлиир. Олортон 15 бырыһыана үрдүкү уонна бастакы категориялаах учууталлар буолаллар. Араас профессиональный конкурстарга кыттыбыт, кыайыылаах учууталлар бааллар. Гимназия тус сыаллаах инновационнай бырайыактары толкуйдааһыҥҥа уонна сайдыы программаларын оҥорооһуҥҥа опыттаах буолан, араас хабааннаах бырайыактары олоххо киллэриигэ үтүө түмүктэрдээх, көдьүүһү аҕалбыт үлэлэрдээх. Фестиваль языков диэн улахан тэрээһиннээхпит. Республикабыт араас улуустарыттан кэлэн кытталлар. Холобур, саамай элбии сылдьыбыта диэн 200-тан тахса кыттааччы алта улуустан буола сылдьыбыттара. Ону биһи наһаа онон киэн туттабыт. Тыл өттүнэн сайыннарыыга, спорт өттүнэн сайыннарыыга сыл аайы спортивнай образовательный лааҕыр ыытабыт, Смайл диэн. Онно онно английскайбыт хаамай били уруок курдук буолбакка интэриэһинэй диэн оонньуу быһыытынан, күрэх быһыытынан буолар. Уонна биһиги итиннэ үлэлэһэрбит диэн омук сириттэн кэлэн, куораттан кэлэн преподавателлэр үлэлээччилэр носители языка диэн эттэххэ, нууччалыы эттэххэ. Гимназия буоллаҕына образовательный турдары ыытар. Граница таһыгар Лондоҥҥа, Америкаҕа, Кытайга да буоллун, Парижка сырытыннаран үөрэтэллэр. Онно оҕолор буоллаҕына ыалга били түһэн олох среда маннык тыл эйгэтигэр киирэн бараннар ый курдук үөрэнэн кэлээччилэр. Гимназия байыаннай-патриотическай хайысхалаах бырайыагын чэрчитинэн Сонор этэрээт бу сыл балаҕан ыйыгар Ильмень күөл Старая Русса кытыытыгар көрдүүр, чинчийэр үлэни үһүс төгүлүн ыытан кэлбиттэрэ. Аҕа дойду сэриитин кэмигэр буолбут улахан кыргыһыыга геройдуу охтубут, сураҕа суох сүппүт саллааттар кырамталарын, малларын-салларын булан, историяҕа улахан суолталаах үлэни оҥордулар. Ксенофон Васильевич Васильевтен Ньурба биир энтузиаһы кытта билсэммит. Поисковый үлэ өттүнэн киирдибит. Ол чэрчитинэн буоллаана былырыын холобур бэйэм класспын кытта экспедиция сылдьыбытым. Новгородская областка Новый Дегтяри диэн сиргэ сылдьаммыт санитарное захоронение түөспүт. Онно буоллаана 62 киһини таһаарбыппыт. Онтон туохтаан ол Ксенофон Васильевич Овсянын ханаат били ыра ханааты диэбит курдук хайардьыттар 19 бригадатын көрдөөн баҕарар. Былыр урутуруккаттан онно историятын дьарыктан илейнебит. Баһаас эмиэ 19 бригада кыргыспыт сиринэн көрдөммүт Ильмен күөл диэки бараммыт экспедиция сырыттыбыт. Онно буолланы хааска өттүгэр биһиэнэ үлэбит разведочная этэ. Уу түстэҕинэ хайаатаҕына быһаарсаммыт күһүн кэлиэхпит диэн буолла. Инньэ гынан бу хотортоото баран кэллибит, үлэлээтибит. Ол үлэбит түмүгэ буолар ол воронкаттан биир воронка 37 киһини буллубут. Үөрэх кэнниттэн үөрэнээччилэр араас куруһуоктарга сылдьан билиилэрин хаҥаталлар, сатабылларын сайыннараллар, талааннарын арыйаллар. Ол курдук гимназия иһинэн ырыа, тыйаатыр, фольклор, робототехника, юный кулинар куруһуоктар ситиһиилээхтик үлэлииллэр. Оҕолор баҕа санааларын толорон кулинарияҕа аһылык баҕарабыт диэбиттэригэр былырыҥҥыттан үлэлэтэн хаҕалаатым. Бурдук аһылыктан хаҕалаан кытайдыгын блюдаларга быйыл эмиэ көстүбүт. Холобур арааттан оҕолор тугу астыахтарын баҕараллартан иһиэттерен биһиги астыыр көбүөрэтэбит манна. Гимназияҕа кылаас таһынааҕы үлэ сэргэхтик, ымпыгар-чымпыгар тиийэ толкуйданан тэрээһиннээхтик ыытыллар. Маны тэҥэ гимназия үгэскэ кубулуйбут тэрээһиннэрэ сылтан сыл сонуннук, уратытык тэриллэллэр. Мин Сунтарда гимназияны 2015 сылга бүтэрбитим, онно үрдүк үөрэҕэ бүтэрэммин бу үөрэммит оскуолабар үлэлии хамныы сылдьабын. Гимназия үгэс буолбут тэрээһиннэрэ диэн гимназист күнэ, гимназист күһүҥҥү баала уонна сыл аайы үөрэҕэ түмүктүүр, отчуоттуур тэрээһин ыытабыт. Бу гимназия куруһуоктар тылы хайыннарыыга үчүгэй үлэлии сылдьаллар, бары ситимнээхтик үлэлиибит. Онно оҕо хайдарын туһугар бары туох бар учууталлар, педагогтар күүс ууран туран үлэлииллэр диэн этиэхпин баҕарабын. Оскуола үөрэнээччилэригэр бэйэни салайыныы сүбэтин салайан үлэлэтэр эдэр кэскиллээх учуутал Тимур Владиславович Тихонов. Быйылгы үөрэх дьылыгар оскуола лидеринэн тохсус А класс үөрэнээччитэ Ньургун Колодезников талыллан таһаарыылаахтык үлэлии сылдьар. Бу түмсүү сүрүн сыала үөрэнээччи бэйэтэ ханнык баҕарар үлэни тэрийэр, көҕүлүүр, атын үөрэнээччилэри үлэлэтэр, атыннык эттэххэ оскуолатааҕы олоҕун бэйэтэ оҥостор. Биллэн турар, маннык хаачыстыбалары баһылаабыт оҕо инники олоҕор бэлэмнээх буола улаатар. Мин оскуола лидерэ буолабын. Сүбэбитигэр 10 министерство бар. Хас биирдии оҕо бэйэтэ эбээһинэстээх. Бу холобур оскуолабыт юбилейа бэлэмнэнэ дьабыт уонна хаҥа дьылга. Быйылгы үбүлүөйдээх сылга гимназияны бүтэрэр 11 кылаас үөрэнээччилэрэ аны саас биир кэлим экзаменнэрин ситиһиилээхтик туттаран, ситии-хотуу аттестатын ылан, баҕалаах үөрэхтэригэр киирээри дьаныардаахтык дьарыктаналлар, бэлэмнэнэллэр. Бу кылааска үс үөрэх туйгуна, оскуола бастыҥ общественниктара, научнай-практическай конференциялар кыайыылаахтара бааллар. Мин Сунтардааҕы гимназияҕа бэһис кылаастан үөрэнэбин. Биһигини идэлэрин баһылаабыт бастыҥ учууталлар үөрэтэллэр. Оскуолабытыгар араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ону курдук биһи хаамай кэтэһэр күммүт диэн гимназия күнэ буолар. Биһиги юбилейдаах сыл выпуһа буолабыт. Экзамеммытын ситиһиилээхтик туттаран, талбыт үөрэхтэрбитигэр киириэхпит диэн баҕа санаалаахпын. Гимназиябытын итиисинник ардалиибит юбилейдаах выпуһун сылынан уонна үүнэ сайда турду диэн баҕа санаабын этэбин. Оскуола албан аата үөрэппит оҕолоругар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ол курдук гимназия выпускниктара үөрэхтэрин бүтэрэн, дойдуларыгар эргиллэн, Сунтаар улууһун үгүс тэрилтэлэригэр салайааччы да, исписэлиис да быһыытынан таһаарыылаахтык үлэлии сылдьаллар. Бэһэтте оҕо буолан бүтэриппит класспытын. Билиҥҥи туругунан тоҕус оҕо педагогическай хайысханы үлэлии хамныы сылдьаллар. Хаамай өҥөн оҥорбут любой Егоровна буолар. Кини бэйэтин личный примерно биһи көрөммүт учуутал идэтэ маннык интэриэһинэй бу курдук яркай дьоннор үлэлиир дьалларын биһиэхэ үтүө холобур буолбута. Тапталлаах Сунтаардааҕы гимназия бар гуманитарнай хайысханы таламмын бэйэм английский тылын учуутала буолан үлэлээбитим. Уонча сыл стажтаахпын уонна аҕыс сыл оскуола директорынан үлэлээбитим. Гимназия бастыҥ, киэн туттар выпускниктарыттан биирдэстэрэ Настя Федорова. Кини билигин Таиланд столицатыгар Бангкок куоракка чааһынай оскуола уһуйааҥҥа оҕолору англия тылыгар үөрэтэр. 2010 сыллаахха Сунтар гимназиятын кыһыл мэтээлинэн бүтэрбитим. Ол кэннэ Санкт-Петербурдааҕы педагогическай университетка педагог-культуролог халаатын кыһыл дипломунан бүтэрэн, билигин Таиланд королевствотын киин куоратыгар Бангкокка омук тылын учууталынан үлэлээбитим номнуо 2 сыл буолла. Оскуола кэмиттэн саамай өйдөөн хаалбытым диэн 2012 сыллаахха ытыктабыллаах директорбыт Любовь Егоровна Евсеева Англия киин куоратыгар Лондоҥҥа омук тылыгар интэриэстээх оҕолору муһан группа тэрийэн сайыҥҥы лааҕырга илдьэ сылдьыбыта. Гимназия билигин аҕыһуонус сылларга тутуллубут райсоюз хонтуоратыгар дьиэлэнэн олорор. Биллэн турар, оҕолор да, үлэһиттэр да саҥа, сырдык оскуолаҕа үөрэниэхтэрин, үлэлиэхтэрин ыралыыллар. Төһө да эргэ тутуулаах буоллар, оскуола ис эйгэтэ сырдык, сылаас, истиҥ. Я приехала сюда учиться из Якутска, и мне тут безумно нравится школа, тут хорошие учителя, уютная атмосфера. И самое главное, преподают языки различные очень хорошо. Бииргэ төрөөбүттэр бары гимназияҕа үөрэнэбит тоҕо диэтэххинэн учууталлар наһаа үчүгэйдэр уонна гимназияны өһөбүлүүбүт. Мин манна гимназияҕа бэһис класстан үөрэнэбин. Манна араас тыллары тэҥинэн үөрэтэбит. Онтон хаамай хөбүлүүбүн. Олох тэтимин кытта тэҥҥэ хардыылыыр үөрэх кыһата инники былаана киэҥ уонна тоҕоостоох. Практика көрдөрөрүнэн медицинскайга барыан баҕалааҕа күн-түүн элбээн иһэр. Анна Дмитриевна диэн опыттаах учууталбыт аһара бэккэ тэрийэн бэлэмнээн оҕо бөҕө медицинскэй киирэр буолла. Педагогическай идэлээх учууталлар, уопсайынан араас предметтэргэ учууталлар букатын тиийбэттэрин көрө сылдьыбыт оскуолалар инньэҥинэн педагогическай класстары аһар наадалааҕын олох көрдөрдө. Ото биһиги опыттаах дьон быһыытынан итиннэ киирсиэхпит диэн былаанныыбыт. Ити курдук биһиги ыалбыт диэн олох билиҥҥи олоххо олох универсально бэлэмнээх, гимназически бэлэмнээх оҕолору бэлэмниир интэриэстээх үлэлии сылдьабыт. Бу курдук бастыҥнары олоххо кынаттаан таһаарар уонна аныгы үйэҕэ тэтимнээхтик, кэми кытары тэҥҥэ эрэллээхтик хардыылыыр үөрэх кыһата Сунтаардааҕы гимназия үбүлүөйдээх сылын түбүктээх үлэ үөһүгэр элбэх ситиһиилээх көрсөр. Бу барыта гимназия чахчы бастыҥ үлэлээҕин, иитии-үөрэтии эйгэтин баһылаабытын, хас биирдии учуутал оҕо туһугар туруулаһан туран үлэлиирин туоһута буолар.